Siemanko, siemanko, witam was serdecznie, myślę, że mnie słychać fajnie. Siemanko Garol, siemanko. Widzę, na Twitchu jest jeden widz, także go serdecznie pozdrawiam. Ojojoj. No już zaproszenia lecą, wow. Fajnie. Dobra, oblejkam z ławy. Co już od razu mikrofon wepna. Okej. Ksawery coś tu pisał godzinę temu. Halo, siemanko, no cześć. No napisz do niego, wiesz. Grosz Black Opsa, czy nie? Dobra. Okej. Dobra, ja coś jakiś meczyk poszukam. O, spoko, spoko. Aha. To niedobrze. Aha. Czekaj, mi już szuka jak... Fortnite'a? Kurde, ja myślał Second Son? Infamous? Chcę zagrać, wiesz, bo mi się spodobała gierka. Ale co, do imprezy? No lekko, do imprezy jest otwarta impreza przecież, nie? Czekaj, bo kurde, teraz cię będzie słychać, bo nie odpaliłem cię wcześniej. Nie odpaliłem konsoli, dźwięku z konsoli. Dobra, bo też tam mój kolega nie chciał, akurat on by nie chciał być na słyszany, żeby usłyszeć. Aha, no to będzie ciężko, bo akurat... On tam ma ustawienie, że nie zezwala. Ale to i tak mu nic nie da, bo ja dźwięk cały ściągna z konsoli, także... Dobra, to mu powiem, żeby ogarnął język. O, już się zaczyna. Zaproszenia? Co? No wchodź. Oj. Zbyt dużo graczy. Dobra. Nie wiem. Czyli No już mecz zaczął mnie wciągło. To sobie też coś odpala. O, właśnie on. Jade? Siemka. Dobry. No, takie małe info. Ogranicz język, bo i tak ciebie słychać na live'ie. Bo to cały dźwięk z konsoli jest. A to cały dźwięk z konsoli jest. A nie. Tylko wystarczy, żeby się ograniczył język. Działają, Karol, działają, lotsy działają. I wiesz co, telefon jest tak nie działa. Dobra.
Teraz dostajemy, czy potrafisz język utrzymać. Hardcore. Potrafię. Nie, tylko nie hardcore. I dare you. Why you do that to me? Karol, jak ten, to możesz spróbować te lotsy zobaczyć. A i tak małe info. Oskar ze zrywem. Siema, Quickpull, siemka. Quickpull. No, witam, ja właśnie w sprawie tego mojego kolegi. Do zrywu. On jest w moim wieku. A ja wiem, ile ty masz lat. No, tak przez 16, 17. Tylko nie mam mutacji, nie wiem co się dzieje. Ja też. Niestety. Okej. Grubo. Quickpull, ale ten... DJ fajnie gro, nie? No, zajebiście gra. Patrząc na jego level, no to tak spoko gra, fajnie ogarnia. Szybko się uczę. No widać, że gra na myśl. Nie gram na myszce, nie. Mogę nawet... Ja nawet nie mam myszki. Musiałem do drugiego pokoju. Ja mam myszkę, a nie gram. No go czekamy DJ? Na razie sprawdzę. Dobra. Nowe zlecenie za... Ale to co, niech se ustawi tak w Black Opsie i nie gra. No to teraz takie coś, Oskar, w menu wchodzisz i tam masz tak klanu. I z dużymi literami zryw. No. I nie gry. I miłej gry. No ja to w menu. Ale tylko czytaj menu, jak to jest menu. Jak jeszcze sobie emblemat poszło. Tak klamy. No. A musisz dobrze grać, lepiej niż ja. Oh my god. Dobra, nie skończymy. To Ja zgadza ciebie? tak. Powiedz za mnie, żeby zwykle tam... Ukrymałem No go. zryk. Napisałem zryk, nie wiem. Nie musisz, ale możesz sobie jeszcze tego. A dołączę sobie do niego. To coś robię, wiesz? No spoko. A pograsz z nami? A, kurde. Tararira. Demek cię tam. UAV inbound. A jest zryw. Napis. UAV inbound. To Mam. próbuję. A skąd się dowiedziałeś o ekipie? Kto cię namówił na granie? Od DJ-a. Namówił mnie dzisiaj. Nie, powiedział, że ma kola, więc zacząłem tak Siema, Adamek, siemanko, cześć. Witam cię na live'ie. Grubo. Naprawdę. Ja nie manipuluję ludzi. Ja po prostu proszę. Nożem na gardle. Zaraz. Słyszysz to DJ, jakbyś się tak zainwestował w ten na moim kanale, to kurde suby by same wpadały, co? Dobra. No ja tu pomagam. A właśnie, Oskar, zasubuj. Już się robiłem do home. Bo przyjdę do ciebie. A, spróbuj szczęścia. Nie wiem. U mnie próby to jest nożem na gardle. Ja pier... A może chłopaki ktoś chce kupić PS3, co? Ja sam sprzedaję. Ja też właśnie. Tylko, że u mnie nikt nie wie.
Sprzedajesz ze spalonym radiatorem. No to ładnie, to sprzedajesz. No Ale zakurzył no tak, się, zapalił się, No to jak to? coś zadymiło. Proszę Zakopciło bardzo, chłop. proszę bardzo zasubskrybowałem i od razu dzwoneczek dałem. To jeszcze, Zaraz zobaczę. a wiesz kto zrobił zryw? Kto jest szefem Pewnie ty. zrywu? Ja Hmm. nie. Ale mi. To. To znasz niego. Nie znam. O To kurczę. musisz się trochę zapomnieć. Spoko. Tak. Spróbuję się zakopać. Jak donate'ów nie czyta? Zyrknę. Do wystawienia. Czekaj, co tu się zaś popieprzyło? Takiego O, i właśnie teraz jest chcesz? ładnie. A ktoś chce ode mnie kupić Destiny 1? Wiktor, grasz? No w ogóle oczywiście. A ty już grasz. O ty cwaniaczku. Spalę kozak. Gramy. Hehe. Te typy są Prawda. dobre. Oni są W ogóle trapy. cała... Aha, zobaczcie. U nas cała Generalnie na ekipa zryw. 150% trzeba zagrać. Praktycznie. No Bo cała. oni tam, nie oni tam. Okej. Po 63 do. Likwidacja potwierdzona. Widzicie przeciwników team? No. Piękność normalnie. Tu. Dobra, Ten dźwięk skleja. dobra. O, ciupimy po naszemu. Można? No, Można. te. Anek, Ja- co wyszło ja- na twoje czy na moje wyszło? Ten. Nanek, jak Co? wyszło? A mi to jest obojętnie, jaka jest nazwa. Ważne, że jest. Ważne, żeby widziałem. No, też. Ten. Strzelba mi się przyda. Black Ops on mission. Czekaj, bo kurna. A mój kolega dostał ostatnio bana na 3 dni. Dobra, już jestem wysoko. Dobrze grają. No. No nie Karol, wiem, że chodzą parami. No. Akurat u mnie przyszły sześciopakiem. Czekaj. To mi się podoba, zryw. To jest klasa. Pierda... Kiperem. To jest marka już. No, Na środku są. maka gamingowa zryw. Nanek, bo cię Ej, a wiecie jak zrobiłem tego double killa? No, mów. Gościu przelatywał przed okienkiem. I jeszcze tam jeden stał. Tylko nie kamp. Kampienie nie jest Ale na ja- ludzi normalnych. Ale ciężko. Czy on strzelał? Z tego takiej wiertarki nerwującej. Gwoździarki. Plecy masz, Wiktor. Gwoździarka, wiertarka, jeden to. To samo i to. Jedno i to samo. O, z każdej Czekaj. strony. Ale w kadrze. Ja jeszcze muszę. Nie mogę... Komu tak Ała. mikrofon pierdzi? DJ-owi. A zyrknę. Motherfucker. Też Mhm. tak? Dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry, miłego dnia. O, z Aiza. Jak on wyszedł. Ja pierdolę, co nie mogę. Już ta mapa jest, no kuźwa. Wyciszyłem. Mam nadzieję, że już wytłumię ten dźwięk. Jeszcze coś tam, ale. Dobra, to jeszcze zdychnę. U mnie ale tego nie ma. Okno. Aj. Nie no, parodia, pewnie. A, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. UAV Tylko- tam lepsze jakby co. Wychodzę i... Lepiej? Hashtag head, tak. Kurde. No może Ja ty tam pierwszy, mam. co ci chyba stał. Nie no, ja to nie potrafię. Się bolągami graj. To dobrze idzie. Nawet za dobrze.
O wow. Moje Ten żebra. Seb to kurde czarodziej jest. Który? No my też Mal mamy się drugi. bał, dobra. Wyjdźmy może z tego. No dobra. Na kombajnie my z nim zagram. No. Nada się tym. Dobra, wychodzimy? Tak. Mhm. Dobra. Panowie, sorry, ja muszę kończyć. Mój PS4 jest zbyt nagrzany. Dobrze. Aha. Później do was wejdę. Się spali. Grubo. Niestety. Grubo ci powiem. No grubo, ostro. To na raz. Tak, o, gorąco. No, elo. Na razicho. To dobre, kuj. No Mistrz. chyba musiał... Mój Jak to myślisz? PS4 jest zbyt nagrzany. Co, może mu się grzeje? że O co musiał ci chodzi? reagować. Żeby nie wybuchł. No mówię, będzie water... Czy ja wiem, czy to chodziło o playa? Ja to myślę, że on odreagować musiał. Co? Może mama wpadła w pokoju? Wiesz. Ja to się boję, że on ma bombę w pokoju. Podszedłem do konsoli, jak rodzice mówią... No, koło pieca. No kuźwa, wy tu dalej gracie, no nie no. No właśnie, Co? no kultowe będzie. Kto słucha muzyki? Ja pierdolę. No jak potrzebuję czegoś, albo coś. Dobra. Dobra, wyjdź z gry. Jakoś nie ma sensu. Mojemu przez podobał się Black Ops. Patrzy na mnie, patrzy na grę. To podoba ci się? No. Karol, jak ty tak patrzysz, był ten? Czy nie wyświetlał się? To już szczekuj. Aha, czyta, ale cicho wuj. Aha, aha. Mhm. To ja wiem jaki jest problem. Problem jest tutaj. Znowu mnie dobije do tych baranów. Problem jest tutaj. A on teraz nie udało się dołączyć do lobby co chwilę. No. Nas wszystkich dołącza do tego meczu? Mhm. Ja pierdzielę. No dobra, wygrajmy ten mecz, albo chodźmy jakiegoś normalnego deathmatcha. Drużynowego. Jeżeli nie pyknie to. Z... O, Znowu do nich mnie dobija? Ta. Kurde. No tak. Ja chcę być wywalony z tego serwera. Może jak zostanę wywalony, coś pyknie. Ja akurat wyszedł. O, fabryka shotów, siemanku. Lotsy trzeba potwierdzić? Ej Nanek, po co ci te PS coś tam? Bo chciałem... No to, To gówno jest. Gówno, PS Vita. No, totalne gówno, no nie wiem po co ci to. Kurna, no chciałem sobie pograć w takie gry, które... Przecież takie jedne, dwie gry No fajne. nie mi się kupuj znalazły. danych PS Vita. Ja miałem, wiesz ile miałem, rok miałem PS Vita na No. premierę. Ale dłużej. No i takie no, jak wychodziły gierki to spoko, nie? Ale no co, to na dłuższą metę to takie wiesz, gdzieś do
do samochodu, do pociągu, a tak to takie no... Mech. Żeby tam na serio w co grać, to tak wiesz. Taki słabo. Weź na jakieś kurcze gierki normalne sobie ten. No, grałeś The Last of Us, Wiedźmina. No nie! To Wiedźmin grosze teraz kosztuje. Dlaczego? No bo... Najlepsze gry, Nanek. No ale to jak to, na streamie i tu tak grać, to co jak? No ale powolutku byś przychodził. No i dziennie... Nanek, Wiedźmin najlepsza gra. Naprawdę, to jest jak lektura, kurde, w grach. Jak tego Kurde, byś ten, masz konsolę spokojnie i byś w się to ten nie grałeś, bawił. no to kuźwa, no to... Zamiast tych, wiesz, tych innych tam grasz w WRC czy TP, to byś sobie zagrał wieść, a to było. Aha! Bo generalnie, nie, wiesz. Już ci Ginter pisze. Czekaj, chłopcy, czekajcie, ino. Test, bo test zakazu dajcie suba Lutfi, cokolwiek 3 złote. Nanek, ja ci mówię, ty kup Wiedźmina, będę ja. Na pewno. No, na edycję z dodatkami. Aż chyba do jakiegoś donata wtedy. Ten, albo bieraj jeszcze przecież jak masz kasę, ten Far Cry niedługo wychodzi, masz jakiś Wiedźmin internet, najlepsza bieraj. gra, Nanek, kurde, to jest najlepsza gra wszechczasów. O, mam lobby DLC. O kurde. Słychać, no. Musiałem A lotcy to musicie maila potwierdzić, żeby jak ktoś nie ma. No, No to już się wszystko wyjaśniło, no. a co z tego tak nie pykło? Wiktor, grasz? Mam automatyczną packę. Damn it. Ale widzę, że tu Karol wysłał, jest tutaj, ale ten loc, ale nie wiem. Że przyjdzie niebawem. Dobra, wyłączam do kupsa i włączam. Zerknę, czy on na Wiktor, serio? szukaj lobby. Bo wbij teraz, jak szukam. A co to za mapa jest? Nie masz tej mapie. Aha, musi Teraz potwierdzić się i tak. Przemieszało. To najlepiej się na Nie tych mam tej lucach mapy. zarejestrować. To ty, Wiktor, nie masz tego... No, DLC? Mam, a jaka to jest? Każdą mam. Teraz można dołączyć i klikam. I o. I ładuję i... Klaunin A teraz jak działa błąd, już to donate, to chuj. jeszcze raz łap na piwo. Widzowie, pamiętajcie, żeby łapkę w górę zostawić Teraz wbij. 5 złotych. A nie, to tam. ci Dziękuję, grają dziękuję Chmielu, Nie mamy z dziękuję. nimi szans, kurde, jak oni są w 6 na czacie. No ta, no to wiesz, trzeba było całą ekipę mieć, nie? Dobra, tu mi to działo. Tak. No kuźwa te... A Oni idziemy na mają kombajna większy, jeszcze? wyników za bardzo dobrych nie mają, ale komunikacja to robi swoje, no. Jaki ma score termin za miesięczny? Ty, a no dawaj, jedziemy. Na kombajnie to coś odpalę. No widzisz, no. Jankes, ratuj. Jaj, no te lucy, żeby działały. UAV, Kurde, Cerbera. ale to trzeba przynajmniej 3, 2, jeszcze jednego Remi dobrze by się grającego w przydał. Co, no to ja do was Dobra, i dojdę. teraz to- To już w ogóle, Nanek, to Co nie za świnia. żartuję. Kuźwa, ty, ej, ale ty serio mnie ostatnio tak dogadujesz, że... Nie wiem. No, jak No się brzydko. robi? Bez Wity, Nanek, nie kupuj. Ty kupuj Wieśka, ja będę zadowolony, będę ci klaskał normalnie. Ty, jak kupisz wieszka, to ci takiego donate'a strzelę, No. że... Też. Ale kurna, to jest za ciężko gra według Wiesz, za mnie. dobre gry. Co jest? Za ciężko. Za ciężko gra według mnie. Ustawisz Nie, te tylko kupuj tylko Wieśka. opowieść se ustawisz. A będziesz to się ja bawił, chcę kurwa, wszystko. no. I się Nie wkręcisz. szpetny, jak Kruczek powiedział. Danek, Wiesiek to jest podstawa, to jest lektura. Jak tego nie przejdziesz, to sobie nie graj. No, teraz Infaniusa muszę przejść. Graj se na Nintendo Switch w Mario. tak Galaxy może. Ale nie, wiesz, w którą grę chciałem, już ci pokorzę na live'ie i no.
I kupuj Wieśka bez Czekaj. dyskusji żadnych. Co Eee. no? Nawet jest- Peter zagrał Wieśka, a na RPGach kompletnie Ale się ty i o chłopie. tym bardziej. O, Ale to jest to- taki RPG o, może, Skyforce, to a nie widzi... Janek, ty sam jesteś Skyforce. Force. No Skyforce! Czy jak chcę przejść? Dobra, ej, klikło skupienie. pan, Co? ten. Ty, Ja kurde. O, Naprawdę zajebiście lata. czy wy znowu dołączyć? O, działo! Cio, cio. Ja pierdykam, wychodzę z respa, ten już za moimi plecami. No ja mówię, dołączyć... Siema. Siemanko. Robią, no. Nie można Naprawdę, pozwolić. no. Grać kuźwa, no nie gadać, no Dawaj, bo... spróbuj, ale teraz cicha, tylko nie ten, tylko info, please. A, no mówię, oni spawrapa narobić. Żeby zamknąć, żeby striki bić i nie pozwolić im hejtera. Dobra. Nanek został... No bo chciałem na tutaj pokazać na strumyku ta gra. Przegenialnie, kurde, grają drużynowo. Nie no, to. Kuźwa, trzeba spiąć dupska. Nanek, ty Okej. nie słuchaj, gry to Mhm. zło. Ale gry to zło, Ja. ja. konsolę i w ogóle nie. I będę jak Rafat, Lepiej się, jak Rafatu strumyki prowadził. Tak, lepiej się najeb, najebać. najeb się. Widziałek, Lukas, widziałek. Był. Dziękuję serdecznie bardzo. Ja pierdolę, nie zdążyć brak zebrać. Witer, bo to trzeba, kurde, na powolutku, na spokojnie, bez żadnego latania. Aha, wy zaś miejsca nie macie. Kurwa. Dobra, super. Ja chcę wpaść na respa i Super. hejterka, no. Nie można, że i pach z nimi. Musiałem zrobić coś złego. Bo kuźwa, w takich meczach to właśnie decyduje, kurde, doświadczenie. Dobra, dałeś mi UAV chociaż coś. Doświadczenie mam. UAV tylko- odpaliłem wam, bo kurde... Mówię, doświadczenie. W takich meczach jedynie. Tu się nic nie liczy. Jak żeśmy Grałem grali po- wtedy z tymi... Pamiętasz, jak żeśmy grali w tym polskim klanem? To miałem pizganie wtedy. Ja Było Mothership'a zgranie, na- chociaż byliśmy słabsi, przecież ci skilla to nie umie grać kompletnie, no. Ale było zgranie, kuźwa drużynowa poszła, żeśmy wygrali. Chłopaki Jeszcze im odpalali na co kombanie to mogli. im Mothershipa jedno, normalnie pamiętasz, to było to były mecze, no pickie, no. Dobra, teraz forma spadła, no i... UAV? Nie myślicie, że się stawiacie aż tak mocno. A oni też się kręcą w kółko, ty jak głupieją trochę, nie są do OP. Gdzieś tu jest, skurczysy. Mocniki w dupie mają. Aj, Wiktor. Dobry. Na początku. Blacku, powiedz mi o co chodzi z tym Twitchem, bo nie będę klikał teraz zaś wszystko. Dawaj Paweł. Pantos na respie. Proszę. Ja Trzeba pierdzielę. powolutku, kurde, systematycznie. Kurde, żeby A padały się co kule. to było? No Jankę są nie są OP, no nie. Same kurwa cituchy grają. Jankę jest tam nie w miejscu, tylko ruszaj dupsko swoje, jedziemy. Też może być i w miejscu, ale taktik. Taty, Aha, nawet nie położono nie Tego biegnie, Seba, dobra. kurde, jak on jest w powietrzu, to jest masakra. Trochę ich mamy, no koleś ma... Ten. nie wiem co ma. Którą ma prestiż? Cicho, teraz nieważny prestiż tylko. Ja pierdzielę. Ustawili wieżyczkę. O fuck, Cerberus. Aj, Nie kurde. że oni mają Cerberusa już. Kurde, no jeszcze zabiję cię jakiś. Oni wszystko Aha, to fajnie, Dobra, to dawaj, fajnie. Działko mają. No, Idziemy spokojnie, mamy ich już prawie. No ale jak tam zamawiaj wieśka, ale nie gadaj ze mną. Nie dyskutuj. Tak zwane. Cerberus, No i... wieżyczka. Co jeszcze? Muzyczka? O, się... No i fuck. Wchodzę do nich na respa,
Ale nie mogę się ruszyć, bo jest kurde Cerberus. No oni dobrze go rozstawili. Trochę ich mamy, ale nie mogą odskoczyć tam. Oni tylko blaki zbierają. Dobra, lucy działają. Ten Seba tylko kile zrobi. O. Dobra, BMP im zniszczyłem. O. Kurna, a Jodowoz nie umie dołączyć. Tu lepiej Nanek nawet nie wbijaj. No, lepiej na Co za świnie. Ale ten sep to cheat, kurwa. Nie Ty, jest ale kampią cheater. też trochę, no czekują tutaj. Kuźwa, spokojnie z nimi idzie wygrać, tylko Ale jaja, jak na tym, Skupienie. na Twitchu. Słyszałeś, Quickpull? Jak mam live'a na YouTube i na Twitchu, to Twitch mnie zbanuje. Cicho, Nanek, skupienie. Przepraszam, O. Mówię ci, że on jest cheat, no co ty gadasz? Nie jest. przepraszam. Lenkę, to jest nie pora na takie. Ja grałem z takimi, to w ogóle się nie dało Byś wyjść z widział respa. jak Seba lata, to byś hopie się przeżegnał. Bo te pady powinien wyjebać w pizdu, to nie ma sensu. No powinno byśmy wszyscy skakali na X, to by nie było. Ten, ale wiesz, no jak oni mają przewagę, no to ja nie będę się dawał zabijać, no. To dlatego, że nie skaczę na X. No, mój mnie zabił. Te wszystkie skafy i te wszystkie to zabierają całą, kurwa, grę. No zabierają. No już jakieś, to też wymyślili, nie kuźwa, no ale no to... Każdy tylko ze O, skafem zaczął. naszego serwera. No kurde, kto tam tak wszedł? Beznadziejnie. No Aj, i ja wpadłem tu. nie chodzi o Ty to. czwórka, ty, no, bawią się jakieś te czwórki, ja Po pies. prostu ktoś tam tak beznadziejnie wszedł. Czekaj. Ja Cerberem mi teraz trochę przyhamuje, ale tam... To Seb... Coś kurwa... No blisko było, kuźwa, blisko. No. Trochę tak się nie rozpędzili, wiesz? O. Jeszcze jedną z nimi zagram. Nie wiem, jak grają. Ale da się im wjechać na respa i bić się tym, bo już miałem prawie. No i dupa. To tak nie można grać, że wszyscy kurde na minusie i w ogóle no. To nie Ja jest na początku gra, nie to wiedziałem ma w ogóle- z kim grać. Mhm. Chociaż oni też tam mieli na minusie, no ale kurde, no Seba zrobił im. Wyróżnia się, o, Czyszczenie. ma ten znaczek, to serduszko, to znaczy, że tryhard, nie? Tak sobie ustawiają. Leję. Nie skupiłem tego, no. Rarara. Nie ma już tej formy, co była wtedy, jak gdzieśmy grali w Black Opsa tylko. No, o, Black. A to na DS też była, nie? To wtedy automat rozbiłem jak automat. Moim zdaniem DSC grał lepiej od nich, bo grali wszyscy zajebiście. Jakoś żeśmy z nimi wygrali, no. Ale ty, ale ta Bo dziewczyna kurde jak wszyscy grała, ja odpalali pierdolę. paczki, nie było, że to, tylko kuźwa każdy rzucał paczkę, jeb, jazda, dzida. Kamil, jeśli mi się podoba, zostaw suba i łapkę Dobra, w górę. biorę ich na Ja Midtowna. Będę leciał Nanek 5 złotych. Dzięki. Dziękuję serdecznie. Kurde, Cerbera pasowało wziąć. Dziękuję. To nie wiem za co. Ja właśnie będę chciał odpalić. Dobra, Hejtera wywalić, dołączam do was, panowie. Hejtera wywalić i wywalić, czy to wywalić? Dawajcie zmieńmy ten O kurde. mecz. Nie. Szans nie Chcesz się mamy. poddać? Dlaczego chcesz się Ja poddać? chcę grać z nimi, bo oni nie są jacyś... Dobra, no nie nie dostaną. Tylko Sebę trzeba przyblokować i będzie dobrze. No dobro. To będzie twoje Ej, zadanie. macie UAV, DJ. macie UAV wszyscy? Ja mam UAV. Zawsze mam UAV. Tam. To To ja jest mogę podstawa wziąć na Cerbera? hardkorze, kurde. No wiesz. Wiesz, ja Dobra, wezmę dobra. drugiego. Dobra, tu to działo. Znaczy Cerbera, bo Cerberem to idzie zrobić robotę. No. Jak z serwerem.
Cerberem nawet możesz do zera zjechać. O kurczę. No ta, no posteruję i se wbiję Cerberem. Aby ci swój nie podbiegł. No, To Karol... Karol, Ja wyślij tam tam wbiję- więcej. Wyślij z 3 i... kurde, trzeba sobie przypomnieć jak to było na Lotryjce. Karol, a nic nie gadasz, że masz tego moderatora. Nic się nie chwalisz. Ani dziękuję, ani w dupa mnie ugryźć. Wiecie co? Naprawdę, skupienie. Dobra, to cicho. Organizacja. Dobra, dobra. Quickpull, ja kupię ten, słyszysz? Graj, Kupia. graj, graj. Graj. Już zginąłeś. Kupię tego wieśka, nie? Ile on teraz? No i właśnie teraz była dupna sytuacja, bo mi plecy Cicho, kuźwa, no, zrobił dobra. nie wiadomo skąd. O, fuck. Kupię tego wieśka. To też ciężko blachy zbierać z nimi, powiem ci. Aj się tu wbijosz. Dobra, ja Strasznie wtedy- ciężko. Dobra, sorry, ja się kręci. Gramy, No. gramy. Kurde, blacha. Mamy krótka. Oj, oj, oj. Ja pierdzielę O ty ten małpo. te lata, ja go nie widzę, słuchaj. Też tak będę jak pierdzielony skakał z takiego. Wąski, a ty ludca posyłaj. Zbieramy na wieśka z ludców. No z ludców. Jak ile ludców będzie, tyle zbieramy na wieśka. Tak, żeby nam nie zrobili spawn trapa tylko, nie? Ej, chłopaki. Typ wleciał ci. Aj. Czekaj, ja muszę broń zmienić. Czemu hostile muszę być nasze? No, z ludców na wieśka. A co? Musi puszpot. Chodź, Uwaga, lecą tam do was. wiem. Kuźmie. Ach, kurna. Fuck. Fuck. Mam. Ładnie, nice. Uwaga. Uwaga, Nanek wchodzi. Czemu znowu hostile? Kurna, tam wyskoczył. Kuźmie. Jebany kurwa Dobra, kamper. mam serwera, ale nic nie wiem. Ja, działo z telefonu. Wąski. No oczywiście Z widzę. telefonów też działa. Dlaczego mi się działa? O, sorry. Wypadasz Quickpull nie kupować tego. O, nice, kinetyka. Muszę teraz uważać. Ale graj, kuźwa graj, ty graj. Bo zamykasz listę, masz jedną blachę. Jak jedno więcej pozbierałeś? Gdzie? Chyba kuźwa No to na jest coś papierze. zepsute. Nic nie zepsute. Dawaj czadu, Nanek. Plecy. Też kilka blach jest O. potrzebne. Steruję tym badziewiem, zbieraj. No wiem, nice. Dobra, ty steruj, ja tam wchodzę. Kurwa jego Widzę mać. duże blachy u góry, na pierwszym Wiem. okienku. Trzymaj ich, trzymaj. Także mnie zmienili respa, git. Ach kurna. Nie. Ten się tam położył. Pięknie, mamy BSP. Trzymaj. Tak oszczędzaj, żeby wiesz, Wiem. żeby ci go nie rozwalili. W oknie jest, kurde, okna górą, strzelaj tam. Kurna tu jest. Rakietnica, ale nie trafiło, ukrył się. Fuck. Kurde. Napierdzielam w bok.
O, prawie mi wyszło, no. Ten francuzyzm kurwa cegą w łeb zajebał. Nauczyły się No. grać. Tak musisz zrobić. Z okna mnie załatwił, kruczek. Nie kruczek. Kaczek pojebany. Karabina jednak została jeszcze chwilę tylko. Kurde, ale ten Seba ma tela, ja pierdolę, nie? Headshota ci od razu. Dzięki, Karol. Aj! Jeśli masowe... Tak, oni trochę to zbierali, no. Pan zbierać. Ej, pozbierajcie to, bo ja dwóch ubił, ale nie dał już rady pozbierać. Wziął wira i tylko jump. Dzięki. Fuck. Już kur... Gdzie się nie zryspi już mir. O, skubany. Na środku mieli respa, mamy git. O, fuck. Kurna ubił. Git. Wąski spadasz, siedź, jeszcze tutaj. idziesz. Siedź z nami, pogodomy se. Albo dołącz do nas. No. Wąski, dołącz do nas, jedna partyjka. Patrz jak nam źle idzie. Idzie nam jak... Nie, Nie wiem. jak Gorzej niż Kurde. gówno. Masz go dobra. Ja pierdykam, dawać czadu. Zabijam ile wlezie. Pięknie. Kurna. O! Mam Cerbera. Nice. Blacku dołączył. No Trzeba jedną widzisz, stronę. Karol. A było 10 ludzi i widzisz. Daku się ma. Zapominałem idziemy. o tych łapkach. Dawaj teraz. Dawać, jest 85-75, kuźwa no. Pięknie. Kurde. Z tej gwoździarki... Staną w dupę, no. Kurna. Tam jest Nie, więcej. Nam Wiktor odpalił, kurde. Jeszcze rapsy lecą. To Już by zdążyły. Końcówa, panowie. Ciągnąć to do końca. Ja już nie umiem. Mam blachy jeszcze. Nanek, nie, zbieraj to, zbieraj. Nie zabijaj mnie, proszę. Nie. Ach, kurna. Kurde. Nie. Nie, musisz na rapsa, O. proszę, nie. No. fuck. Nie czaję tego, jak żeśmy to Nawet zdupili. na rapsa. O, fuck, panowie, co to było? No Nanek, bo... Nie wiem. Kuźwa, Ja cały... Mogłeś, Nanek, jakbyś siedział w miejscu, patrz, nie wybiegał, nie? To by oni by cię nie zabili 38 razy, a tych 6 blach teoretycznie byś zebrał na końcu, nie? Karol, dzięki, zadycha. Kurde, prawie, ale gram jeszcze raz. No. Kuźwa, 30 blach, no. Z Wiktorem patrzcie, że 50 blach żeśmy mieli we dwóch. Dzięki, Karol, dzięki. Ale Kruczek też zbierał, nie mogę. Bo zbierał. Ale kurde, Kruczek też dobrze. No pozbierał. Ja robiłem co mogę, na końcu siadł za późno ten hinterek, no wiem, te rapsy też za późno, ale no. Dobra, chwilę mam wybudzić. Ja zaraz będę. A ja pierdolę. Dobrze, że mi UAV spamiłeś, bo kurczę. Bym nie wbił, nie Jeszcze na wbił. koniec jeszcze miałem jedno UAV. No dobrze, bo ja... Karol, twoje zdrowie. Zrezygnowałem na koszt Cerbera. O, Kurczaczki. kurde. A czemu DJ poszedł? A nie wiem. Idziemy znowu na Neutral Stream. No jeszcze jednego nie Ja. znam, sorry zagrać, ja wiem, że Flincha... Następną byśmy Flint zagrali. Wiesz co, ja biorę sobie ulepszone działko zamiast tego O, ale upiora. UAV został. No, ulepszone i będziesz odstawiał. Działkami ich trzeba, nie? Ty na Dwa jaka działka gra... rozstawić jeden serwer i to jest pozamiatane, no. No masz ten, spam trapa możesz tym zrobić. Z Cerberem,
serwerem blokujesz respa, oni nie mogą wyjść nawet. W drugą stronę, nie? O, jak w dobrym miejscu byś go ustawił. Nanek musisz... Znaczy, ja ci powiem quick pull. stać w miejscu, niż E, wychodzić, pamiętasz- bo oni cię A za może dużo razy wziąłeś- Pamiętasz jak wiesz? było z Lemim? Weź dingo może. Że wysz... Właśnie, weź se te dingo, Ej, Nanek, weź i se dingo siedź w tym i weź mi tak miejscu. wycinaj, tak, ale tak defensywnie. Właśnie nie wychodź, Żebyś tylko tak nie zginął. z dingo se. No, weź dingo. I Co za świnie. Bo na nich nie możesz raszować, bo oni wiesz. Skaczą jak głupi, musisz ten dingo i stań w jakimś przejściu i tylko ich ten. O, następny Lutz. Wszyscy na PS4, chyba... Quick pull, ty jeszcze na komputerze groź, nie? Coś? PS4 Master Race. PS4 Master Race. Nie wiem, kurczę. No spokojnie. Właśnie Nanek, nie Co wychodź. za świnie. Jank jest trochę więcej roboty, bo nas zawiódł i... Ale nie, Jankes... Wiesz co ci powiem, quick pull? Kiedyś musimy zagrać, jak live'a nie będę miał i ci pokorza, że faktycznie szybciej to idzie. Nanek, ale to chodzi, żebyś Dobra. teraz zagrał dobrze, wiesz? Dobra, to nie wchodzić mi w ten. Kurwa mać. Skubany. Uwaga, tam poleci. Naprawdę, on kuźwa lata jak... niemożliwy w ogóle. To 4 jeszcze mi postawił. Wziął gwoździarę teraz, ale no patrz jak się wpili. Kurna! Ale wiesz jak on tym gra? Wpinili się, Kurna! bo nie mogli wyjść ten. No. Kurna, nie umiał go trafić. Da się na nich On zadać. tu lato. O co tu chodzi? Kurde, blaszka. To się odrodzę, to... Cofnijcie się stąd. Cofnijcie się, Blaku, Kurde. cofnij się. Aż mi poszedł. Jest tam, O, sorry. No ładuj tu. a wy tylko. Dobrze, ale Nanek nie we mnie, bo kurde nie będzie skorstwika żadnego. O, ty Ale świnio. mają te- Wleźli nam. pierdziele. Świetnie nam wleźli. Czekaj, idę do okna. Co tam cera chyba, nie wiem. O. Nie ta broń. O kurwa. Nie ta broń, panowie. Ty, no nie żeby nie Na górze jest u odskoczyli, no nas, to na górze jest u nas. pierdzielony, Chyba no. nie ma go. Oni też grają 150. Tam dupa. To jest chyba. O. Ten Seba jest odpalony na bank. Chłopcy, uwaga! Uwaga! Ja... Uciekajcie! Kuźwa, jak będziecie mnie zabijać, no to będzie dupa, no. Ja O. pierdzielę. Nie wchodź tam, quick pull. Dobrze na niego. Dobrze. O co chodziło? Tam nie wchodź, quick pull. Czekaj, tu ja przybiegnę. Ajajaj, biegnie Wolverine. Nanek, ale za Ty mocno nas- na rogu, ty nie dajesz mi kurde manewru No bo do oni stamtąd przejścia. wychodzą. Ja? To leć tym ścianą, jak go minę. Czekaj. Nanek, a u nas w oknie jest, nikt go nie zdejmie, no ja pierdykam. Ach, skasował mnie. Kurna, drugi raz mnie skasował. Grajnanek, grajdę, a świniami się nie przejmuj. HHH, 5 złotych. Dzięki, Chmielu, dzięki. Staram się. Fuck. Ale koleś się kręcił w koło. Chmielu, dzięki. Będzie nawieśka. Wiadomo, że odpalony. Jak się już kręci. Kurwa, nic nie mogę, ten serwer siadł. Masz Łewika. Uwaga, Plecy nam robią. Trzeba mnie goni. No i mnie dopadł, no to menda jedna. Kurwa, jak on tam szczylo, ej. nie wiem. I same głowy, No. nie? Widzisz? No, same głowy. To No niemożliwe. jest, Ja, zajebiście. ale pomyśleli mi power core'a pierdzielnej. Że jak bije Cerbera to... To dupa. Tak, byliśmy blisko, no chuj, właśnie to odpalił. Kuźwa.
W oknie! Ten tylko z tą gwiazdziarką. No rozwalamy im. Obity w oknie. O. Fuck! A postawili widzisz na hejtera, na powercora niż na hejtera, bo... Ej, to jest niemożliwe, kurwa mać. Kurde, no jeszcze delikatniej można rozwalić tego powercora, minimalnie. Żebym serwerem ich nie... Nice. Chyba dziura. No to 6 blach jest, no. To nie jest dużo. Kurwa. To musi siadać. Ten nie może nas wbijać na spawna. Uwaga, plecy. Aj. Tararira. Już cię zabiję, Fred. Tu... Ach, cholera nie jasna. wiem, Ja. Panowie, panowie! nie miałem dojeżdżać. Kolejny pan rzeczami. Ale nie umieją flipa robić. Ach, Chcą nam zmieniać respa, a zmieniają tak, że... o fuck. Blaku, przepraszam. Tu Przepraszam. postawił Guardiana, zablokował. Mhm. Sorry, Nie moim. widziałem. Ale oni mają ułamek sekundy na respie się. Zmieniają nam tym. Tam strażnika postawili i już nie możemy się tam resp, nie wiem. Aj, no. Ty no, ale cały czas taką kurde. blach nie dać, no. Ale nas zamknęli, teraz spawn trap jest. Nie. Jak nie Ale ma, jak już uważaj. jest, patrz. Widziałeś co O, robią. i też z dingiem, dobra, już nie mamy... Jeb mnie! Faktycznie nie. Jeb mnie. No. Bynajmniej to... Tego Guardiana rozwalę, no. Będzie już normalnie. Działko tu stoi, uważaj. Dzięki Chmielu, dzięki! Ja pierdzielę. Dupa. Dupa, bo jeszcze Cerbera mają. Ale no posprzątali, kurwa. Ale zablokowali... Flipa nam robią, zablokowali 2 respy i będzie sterował nim, nie? Kurwa, tu jeszcze to ciulstwo postawili. On wjeżdża mi na respa. Hejtera chyba mają, bo widział gdzie jestem dokładnie w miejscu. No, nie wychodź w ogóle ten. Tam ci się respiesz, to jest ten, żeby nie... Dwa serwery chyba są. Kurwa. Ale blisko było, nie było źle, no. Spoko, A, to jest nasz. To jest Seba i mam cię w prawie. To jest 4 może. Oj, sorry. No, a. Kurczę, myślałem, że ten, że cię nie... Strzeliłem, myślałem, że cię nie zmieści. Ej, to a i chłopaki, tak, to najlepiej mieć kurde na tego Cerbera bazuka, nie? Nie, najlepiej nie pozwolić go wbić przeciwnikowi. Bij. Kurde, ej, on... Bez broni. Śmielisz takiego ślemiego do pomocy kurczę w tych blachach, bo... kogoś to zbiera dużo, bo... Patrz, i my graliśmy z piątkiem, Przepraszam, Karol. a oni tu... Przepraszam. Jeden jeszcze... Przepraszam, jeden przepraszam. No, pozbierał, no. Do wygrania. No, źle nie było, kurde. No nie wiem, czy źle nie było. To pewnie... Niemcy, założę się, że Niemcy pierdzielą. No ma Mein Führer, to wiadomo, że już... Mój Führer? No. No, słuchaj, chłopcy się chcą za drugą wojnę odgrać, no to co ty chcesz? Zależy im.
Albo wszyscy groją na quick Ja. Tamten na pewno gra na Quickpad. Nie no, tamten na pewno gra i to chyba to jest ten jakiś lepszy. A poszli. Znudziłem się, bo wiesz, bo chcą wyniki, nie? Chcieli być lepsi, kupili te pady po 1000 No. złotych. Nie, mi się wydaje, że myszki. Kruczek, Oni łobuzie. są na kile, nie? Gdzie jest A ja? my nie wyszli. dawaliśmy... Okej, Wyszli wszyscy. Jankes, wbijaj. Nie gram w tą Chodź. zjebaną grę. Pójdź. Z Nankiem nie zagroż. Pójdź. Ale już No, ich nie ma, tylko chodź. Gryz jest. Będzie 3 na 3. Będziemy szkolić swoje umiejętności. Tak jest, będziemy No szlifować. to możemy iść na ten, Pokażemy się im. pobawić. Kru- Bawimy się jest na ręce. Kruczek, pójdź. Pójdź też. Kluczek jest. Ale nie ma go tu. Ale na imprezie go nie ma. A nie mam impression, tak. Zaraz będzie. Kurde. Jednej osoby brakuje, na serio, no. Można iść potem na ten. Na O, siekiery. nie mam siekiery. Ja mam kluczy, no. No. O. Potem na No, Nuketowna. no. Już żeśmy zagrali. Z kluczem przypierdzieli. Halo. Witam. Alu. Nie ma. Panowie, 2 centy zarobiłem na lotcach. O kurde. To Dużo. jeszcze 1000 razy No. tyle i... Dobry, Będzie jakiś na start wieśka, jest. będzie na wieśka. Będzie Od na czegoś trzeba wieśka. zacząć, nie? Naneka, spróbuj tylko tego wieśka. Nie, no ile teraz wiesie kosztuje? Ta edycja najdroższa 120. No, no to polecam. 120. Bo to zapki są lepsze No niż to za podstawka. 120 kupię. Jak nie będziesz czegoś umiał, to ci No to pomogę, dobrze. nie? Ja jestem profesor. Dobrze. Wiedźminie. To ci pada. Ja oglądałem wszystkie ciekawostki. Pada ci z Wiedźmina. oddam i to pykniesz mi. Internetu starczy. Dobra, to co? Panowie, na łapy. Ja nie mam nawet. Gdzie na pistolet? Na pistolety? Mhm. No, 119 zł najdroższa No, no edycja. to... No tak. Tylko żebyś zamówił PL cały, a nie, bo niektóre są A to angielskie. nie, to... Bez dubbingu, a dubbing jest najlepszy. PL. Hopie. I te teksty Geralta niektóre. Zajebiste są. Te, Powiedz jakiś dowcip. Coś tam było. Dobra. To jakiegoś typa gadał. Tylko nie pamiętam imienia. Lukas, padasz, im więcej lotców, tym lepiej płacą. O, ale to też trzeba mieć widownia, nie? No a tych padów dla mnie to mogłoby nie być. Wszyscy najlepiej na jednym. Tylko niestety, na PlayStation jest. O, fuck. Ale to jest o Kruczek, pewnym idą się plecy dało. robią, uważaj tam. Oni nie przewidzieli tego, No że, wiem, będzie, no, że ten, no. że będzie możliwość na playu 4 przerobienia, Generalnie, nie no dało tak. tego. Porównując spada bez łopatek, a z łopatkami to jest... Blaku. Nie wolno. Co? No to jest dodatkowy przycisk, no to wiadomo, że to jest czyste ten, no. Masz większe możliwości, no. No, Oj, oj, oj. No, ale co zrobić? Oni powinni to przewidzieć, przecież to da się chyba jakieś zamontować, żeby... Quickpull, uważaj, Nie Kruczek. działało, no. Wiesz, jak powinno być? Na I jakiej zasadzie powinno zabezpieczenie. być, że... Tak, zabezpieczenie od razu, że powinno być wyświetlane w konsoli, że ktoś nie gra na oryginalnym padzie. Przy niku. Ja.
A nie dałoby się, po prostu nie możesz zamontować, gdybyś zamontował, gdyby nie działałoby to po prostu. No. Nie, niech działa, ale niech jest wyświetlane, No. że gość gra na I modyfikowanym. niech pokazuje, że gościu grona. To i ban? A, ban. zarazem? Nie, niech sobie gra, tylko niech pokazuje, że jest na No. modyfikowanym. I niech pokazuje, że gro na A myszce. innym graczom czy innym graczom czy I jak? żeby były łapki. Tak. Żebym wiedział, z kim grał na przykład, nie? Quick pull, kurna, jakby wycelował, jesteś mój. Ty jesteś moja, ja jestem Kurna. twój. A teraz się zagapiłem na monitor i Wiktor mnie zabił. Spotkanie było. Zaraz se... Dobra. A, patrzę, widzę Nanek. Cię widzę na streamie. A widzisz mnie na streamie? Pozwolę, To mam jakieś chwila. Spokój się. Jak on stałem za nim, Jakoś to chwila mi się mam. Dorhorden Century. Tubing down. Gdzie? Skąd? Kuźwa. Oczywiście się wyskoczył, że- odwrócił. W No tą ja byłem stronę. odwrotnie. Nie patrzyłeś na streama? No. Muszę to trochę spowolnić. O, A kto tam był? A Crucinio. ach, O kurczę, ale się dałem. Ja ty. Crucinio. a co powiesz Ale o fajnie grze to działa, Infamous Second Son? Było za A? darmo, tak? Było Ale tu. co po... Nie była, Się Nanek. to nie była zła gierka. No dobra, no ale to się... Przy Wiedźminie to się odbywa, no. A spróbuję w to. Nie no, to człowiek mi jest taka popierdółka, no. Taka popierdółka, no. No. Za Infamousa ostatnio w promocji to można było za 15 zł kupić. Za darmo było. No tak, ale jakby do kupienia, ale to 15 zł było. Za darmo było. No właśnie. Plecy. No To w plusie to 15 wiem, że zł. było. Będzie na kebaba. Za darmo da, no. A, Kto tam siedzi? Już tam idziemy po ciebie. No. chodźcie, A, chodźcie, widziałem, w drugą chodźcie, stronę chodźcie. poleciałeś sobie, Wiktor. Chodźcie, ja czekam, ja czekam. Czy ja widziałem Junkesa? Mamy A go zaraz patrz, to ciebie. jednak mi się nie zwiedziło. Patrzę, Junkes mnie minął, a No i zaraz. Dobre. myślę, że fajne, nie? Oj. Ta HG40 dostała buffa, ale kurde i tak to jest takie Buffa. badziewne. O ty łobuzie. Tam wcześniej miało po 3 hitmarki na hardcore. Lukas, co tak jeszcze powiesz ciekawego? A, ha, ha, ha. Crucinio. O, Nie weszło, co? Uwaga, Kruczek. kurczimy. Kruczek, tam ktoś biegnie. Ach, Ale dwa weszły hity. się nie spodziewałem. a powiedz mi, Quickball, czym ty tam strzelasz? HG40. Paczki to. A ja teraz zrobię ten. Jeden mecz wygram i mam 125 winów, dostanę 2 bronie. Kontrakt. To jak dostanę PPH albo Peacekeepera. To... Ach, No ale też ma chyba jakąś. co mam? KWK masz, nie? No, ale to takie... Puszcza to, ale... Nie, Puszczę to na tym... Na strumyku. Wchodź Ale to takie, wiesz co... nie, ja wiem, też to mam. No. Znaczy na pewno jak ktoś gra na słuchawkach, to będzie go wkurzać. Bo to... Głośno jak O. nic. Chyba każdy gra. Pierdziela ten jest serwerem. O fuck. A mnie zgasił. Autko mi przypie.
Najsik. O, wy świnie. Harden Nie. Ile wy macie tych kordów? I jeszcze auto nie rozdupnie. A jak... Uważaj, wyczekany jest. O, spierdzielam mocarny. O kurde, o fuck. Ile tych działek? Jestem w morzu działek, ja pierdolę. Sorry, musiałem, bo nie mam gdzie wyjść, bo tu nie działko rozpyt. Oj, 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 Ja oj, tam oj, zaraz oj, cię zabiję. Uj. Którym cię rozwalił? Jankes. Cwaniaczki Uwagi jedne. z jednej strony. Nie strzelać. Pięknie, dwa hity weszły. No ale chyba dzisiaj tak prędko spać nie pójdzie. A, smola. Tam jest, wleź tam, no Paweł, Wiktor. Aj, kurde. O, tu. Kurna! Jeszcze jeden przy tych Gdzie tam? Kto wchodzi? Aj, kurde, Crucinio. Kupiła, Crucilla. kupiła, no mówię. Kupiła, ogarniam jeszcze Jankę, ja. Nice, nice. O kurde, Kurna! Nie było nikogo, no. Kiedyś to było, co, Mm. Manek? Ale Kiedyś ładny był shot. Counter Strike i to starczyło. Nie, oj. No, kiedyś CESa wszyscy grali i było zadowolenie. Pubga weźmy se pograj, o to by pogra. Może będzie na konsoli. Może będzie na PS4. Tylko oni by to musieli by naprawić trochę, żeby było mniej bugów, bo No, to licencji widziałem tam PlayStation by nie Xbox. dostało. było w 15 FPS. To jest tak gra zbagowana, że no nie ma takiej mowy, żeby to dostało licencję od PlayStation. Najpierw to, żeby PlayStation dostało Ach. licencję na. Takie gówno tylko na Xboxie może być. Nie wiem co pograł, bo to tak jest, no. Niech będzie, no, jest tak, na PC i A tak. kto tam siedzi? Co, Manek? szedłem normalnie, możesz zobaczyć na strumyku. A no dobra, no to chyba, że miało być więcej ruchu. Miało być mothershipy. Kantery miały być. Zestraj się. Ta. Ha, ha. Nie no, co ty. Gdzie tam ja takie rzeczy? Ja nie, zaraz. Nie będę miał. O, ci panie, jak ten level leci. Pięknie powiem. Ale na Fringe bym zagrał. Kiedyś to było. No. Jesteś, Karol. Spoko. Dzięki za te super donacje. Będzie na Będzie żółto. na żubry. Nie, no bez przesady. Na wieśka będzie. No Wiedźmina to już 2 razy grałem. No przepiękna gra, naprawdę. Kurde. No. Jak ja myślałem, że Ciri umrze, to myślałem, że konsolę wywalę za okno.
Szczególnie początek, jak się zaczyna, a tu ci Jennifer z gołą dupcią leży. No, to jest, no. Ja brałem Tris, ja wolę ten, rudę. Nie, Jennifer, gdzie tam? Nie wolę bluźnij rudę. mi. No. To jak lubię Scarlett Johansson, to brałem Tris, no. Ale Scarlett jest blondynka, a nie ruda. No wiem, ale więcej występuje. Koruda. Nie Oj, widziałeś Wiktor, tego? coś kręcisz. A Tylko Avengersów nie Avengers. widziałeś? No, Avengersy Coś widziałem. coś wszystko. kręcisz. to kręcę, no to co? Nie No właśnie, a jaka Jennifer była i tyle, Avengers? Jennifer i tyle, a nie tam. No. A najlepsza była ta, jaki to? Ta Blondie. Najlepsza to była w tym DLC tym, czekaj. Wziąłem ją Serce z kamienia, i ta. zabiłem ją potem, bo mnie wkurzała. Jak on się nazywała? Najlepszy to był Jaskier. Kurde, te Najlepszy to wesele był w ten. sercu z kamienia, to zajebisty było, to napierdzielanka sztachetami. O masakra. Najlepszy to był mówiąca płotka. To było DLC. Ostatnie, to było... Ta. Ale to ciężko było znaleźć to. Krew i wino. Krew i wino, tam to było tak z daleka ta misja. No, O tym ciężko. koniu tam, zajebista Tak. to była wtedy. Ja kupiłem te DLC, ale jeszcze nie robiłem. Ta, on Serce tam z mówiła, kamienia! że... O kurde, masakra jest. I ten, krew i wino. Ja pierdykam. Ładne widoki ponoć. Ty, no ale wyjdzie jakaś giera dobra? No. Tam Jankes na pewno jest. Dobra, zagrajcie tą partię, ja przyjdę. A, Nie potem. ma. Pusto. Jak chuda pierwszy. Plecy mamy. A! Ha, ha, ha. O! Sorki! Wybacz mi. Wybacz. Wybacz, proszę. O! Kuźwa z wami tylko. Ale pięknie dwóch. Od kościoła armia idzie. Tak, tak, tak. Zawsze jakiś ciul w tym oknie siedzi. O fuck, ej no! Quick ball, ty się baran. Friendly Cerberus inbound. Friendly hardened sentry deployed. Haha. Hahaha. Hostile UAV above. Kurwa, co za lezak tam jest. No właśnie ten po prawej, kurde, leży non stop i leży sobie. W kościele na górze na tym stoliku siedzi czy tam. Be advised, tam jest? hostile hardened sentry spotted. Siedzie. Który mi tam rozwala działko? Zaraz przyjdę to... Naprawdę no. No kurwa, co za ten jebany ekskluzyw. Jaki Friendly ekskluzyw, UAV Jankes. inbound. Ale co ty robisz? Ten grał z nami i ostatnio. Co? Wysyłam posta. On zawsze grał z nami. Na ekskluzyw. O. Kto tam działko miał?
No exclusive! Kamperek jebany siedzi w tym, w jednym miejscu i kampi cały czas. Kurwa, jebana ciota. Nie. A widzę go, o. To klucze, a to sorry. Kluczynia. Hop, siup. Właśnie mam Cerbera. Jazdo do roboty. Gdzie jest ten, zaraz dodajmy. W oknie, w kościele. Dobra, to mam. Oj, oj, oj. Hostile. Jankes, uważaj tam. Hostile UAV spotted. No pogrom, Karol, pogrom, pogrom. Nie, zajęty i no. Udostępniałek, wiesz, tam na fejsie. Care package inbound. Klucze. No. Hostile UAV above. Friendly UAV inbound. UAV-ka też ma jakby, co? Friendly Guardian deployed. Najsik. Dzięki. Bigpool, to ja może za tobą polecam. Kurde plecy, dobrze, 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 To dobrze, że leciał jak za tobą. Ktoś tu już ładuje. Quickpull. Oj. Dobra, lecę za tobą, Quickpull, w razie W. Ci powiem, czy plecy, czy coś. Plecy, plecy, wróć się, Kruczek. No Kruczek nie z nami jest, ej. Aha. On to nie mogę mu go dać. To Kruczek taki deserter. No. A ten ekskluzyw to tam generalnie szału nie robi jakoś. Hostile hardened sentry spotted. Hostile UAV spotted. Osiu. No nie no, tak mi teraz. Jedna. Co jest? Jankes, chroń tam nos z góry, ja tam lecę. Hostile UAV above. Tu jest coś. Tu panowie, tu. Friendly UAV inbound. Ach. Ach. Kurde, z dwóch stron. No. Ej. Tak, kiofraty, bo nie wiem. Jeszcze jeden. Ach. Witam. Elo. Oj. Jeszcze dwóch jest. Uważaj, Dachu. z tyłu. Kaj w kier miejscu. Już nic. Oj. Ja nie da środkiem, pójdę bokiem. Panowie, jedno blacho, dwoma przykrywamy. To jeszcze idzie wygrać to. Normalnie to na ludzi. Ajajaj. Zostało tam. Biorę teraz Orbaka, to zobaczymy. Jak się rozstrzygnie na koniec. O ty ci.
Wygrali się coś później? A co byś chciał grać później? Quick Plecy macie... Aj, Nie wiem, mówię, Quick wygrali się coś czy nie? nie. No kurde, biegnij ty... Kołku jeden do przodu. Jak mnie coś takiego wkurza. Idą do was tam, Tararira. z przodu. O, Jankes, ładnie wyciąłeś. Ładnie, ładnie. Osiu, Kruczek następny. Spoko. Kruczek to strzela zanim pomyśli. This fight. Nie Kruczek? Spoko. Tak jak w FIFA. Raps deploy ship inbound. Dobra, rapsy wbite. Dobra, ładuj, puszczaj lapsy. kurde, plecy! Aj. We're in the last seconds. Bring this home. Friendly Teraz się pobawimy. Friendly Jankę. Kurna! Ej, oni są tam na końcu, tam jeden się rygnął. Pięknie, Jankes, żeby rapsy wbić, bardzo ładnie. Dobra, jeszcze działko drugie, jedziemy panowie. Frajery jedne. Kurna, co to ze mną jest, ej. Naturliś. Ej. A, Mistrzostwo końcóweczka była. O, Jankes, o to chodziło. O to chodziło. ej, to co, na rapsy musisz mieć 1300 bez dedaja. Nie, musisz wbić 8-0. Mhm. Albo zbierać tagi. Albo taki wiele, albo w sumie możesz mieć na przykład 6-1 i na przykład tagi musisz zbierać. Wszystkie takie ze 6. Albo komuś No, podkreślić. końcóweczka to... Nie wiem, chciałby kurde rozzobaczyć te rapsy, jak ja je puszczę. Ja powiem ci Nanek, że ja też chciałem. Czekajcie, ja, Najpierw Nanek Też musisz- chciałbym, najpierw ale Nanek no... musisz prawo jazdy zrobić. Najpierw prawo czekaj, jazdy, jak to za komuny mu... I kartę zdrowego pacjenta. Ja i ten, najpierw chyba mi się wydaje, że ten, Na licencję na drona. i musisz honorowego dawcy krwi. 150 litrów. I udostępnić dla ekipy z rybą ten pin do karty. Do której? No, Kredytowej? Gdzieś tam jest 0. I zablokowano w wszystkich krajach na świecie. mieć. Musisz mi przesłać, wiesz? Nie ma problemu, mogę ci zdjęcia mojej karty posłać. Jeszcze Nie ma pod- problemu. Zaraz tutaj doładowanie pójdzie na PlayStation. Ciekawe z czego, jak tam jest minus 10 zł. Nie wiem. Ale zawsze możesz mieć debet, nie? Zawsze może być minus 300. Nie do rady, Nanek. próbowałem. Że co? Że próbowałem. No, Anek, ale jak chcesz rapsy wbić, to tak, zjedz Snickersa, zamknij oczy i otwórz oczy i rapsy są Mhm. wbite. Jest. A długo muszę jeść tego rapsa? Kio, wolne miejsce jest. A, pogram go w tego, w bilarda gra. No skończę do bilarda grać. Krótko Cicho, słabo cię cię słychać. słychać, no. Tak kurde. Masakrycznie. Tragedię bym powiedział. No, coś takiego. Co za szmata ty? Goście wszystkie bił te. Teraz dobrze Mhm. jest, nie? No, teraz to kurde. Teraz no, chopię jak w wisza. domu. Jak Jak w wisza. domu. Jak w radiu. A gdzie jest Wiktor? Poszedł coś tam oblukać. No, nektar, że w tygodniu kupujesz Wiedźmina, ja będę oglądał, ty Mhm. będziesz grał, a będę ci podpowiadał. No, Wiktor poszedł oglądać gołe sąsiadki. Są jeszcze takie. Nie wiem.
Jak się w bloku mieszczę, no to wiesz, zawsze można poczekać. Jakaś się na pewno znajdzie. Blaku, a ty mi tak szczerze powiedz, kiedy ty ostatnio ruchałeś? Ja... Nie pamiętam. To sugeruje, że masz krótką pamięć. Ja. O, jak ładnie. Patrz jak się skampił. Jak zawsze. Za nic nowego. Ale brzydko. Blaku, wróć się, wróć się. Tylko po jakiejś... Blaku, wróć się. No bo będziesz mnie dupami ratował. A nie, nie musisz. O, tu. Na szkodę. Poziom baterii niski. No wrzesz w mordę. Haha, się już poleciało. Cicho, cicho, cicho. Dobra. Kurde, Blako. Zaraz się rozstrzygnie. Czekaj, muszę. Oni UAV-ka mają, także... Ja. Kurde, no ten baran jeden. UAV-ka mają, Prawie trzeba miałem, uważać. tylko musiałem podskoczyć. Z kim ja gram? O kuźwa. Matko boska. Czekajcie, pada, muszę podłączyć. Coś ci chujowo idzie, bo pierwszy jestem. Uwaga! Abyś quickpada wyłączył. Kurna, ja sobie chyba też muszę tego clickpada zamówić. Ale ja chcę przeźroczystego. Wersja... Liczba sztuk jest ograniczona. Ale ja chcę przeźroczystego. A co ja chcę? Ten, skaw se weź kup. Skawa sobie A, kup. skapa za tysiaka. Tylko nim nie rzucaj. Ani FIFA nim nie Czemu? rzucaj. Trochę drogi interes. No, gra FIFA takim podem. Tak, no lepiej od tego Razera, no. Nie, mnie ubił. O ty kurwo. O ty świnio. No patrz, jedzie. O ty świnio, kamperze szpetny, uważaj tam. On sam je na wierchu. No, ty fajansie jeden. Ej, zabijcie! Kurwa mać. Ten kość ma Wróczek na 16 do wróczek jaja, na ja środku, w rogu pierdykam. siedzi. A już zaraz. No mówię, 16 zaraz kamperek jebany. Już to 16-1, spokojnie. Już go dorwałem. Kruczek, ty pało. Z kim ty grosz? No bo ja wiem. Jeszcze działko rozstawił. Ludziska, pamiętajcie o ludcach. Kto mnie zabił? No. Ja pierdykam. Przepraszam, no ktoś strzelał. Nie to... O, Jeszcze teraz mi podeszłeś. Ja tu kurde próbuję działko rozwalić. Wiesz co? Uciekamy, uciekamy. Uwaga, Cerber jeździ. to jest ten furgający? A czemu Kill nie grasz? O, nie Zaraz, spadł. biliarda gram. Kto? No ja.
Kijów się musi Be odstresować. advised, hostile HCXD spotted. A działka moja po drugiej stronie, ja pierdykam. No fuck, no z taką drużyną to my nie... Dupa. Ach! Jankes. Co, Karol? Bo nie rozumiem. Po co w tym, co grasz? Hostile hunter sentry in your AO. Kurwa. O, Dlaczego? Hostile UAV Kruczek, wbijaj tu, bo kurwa potrzebujemy cię. Aj, UAV kurczaczki. A Wiktor nie gra też. Jestem już, jestem wróciłem. package inbound. Wiktor, tej hańba jest. Co się tam dzieje? Przegrywamy, ja na plusie jedyny. Friendly UAV Jak? Zwykle. Nie może być, no. Wiktor, ratuj, nie wiem, ratuj. advised. A, w co potem grom? No, co ty się Infanus. Second Son. Ciul mnie, kurwa. Friendly counter UAV inbound. Hellstorm inbound. Ajajajajajajajajaj. Friendly UAV inbound. Nie mogę odpalić tej UAV, ale ci coś pomoże, to ja nie wiem. Odpol mi na pewno pomoże. Kurwa. Gdzie? Na K. I za ile? Kurde! Blasirem jasny. Cerberus inbound. Gdzie się? Be advised. Hostile care package overhead. Nie czarną. Friendly hunter deployed. Ładnie działko, ładnie. Idziemy. Hostile dart in your AO. Idziemy. Kurde, się rozkręciłem. Gdzie tam kamperka? Weźmy gościa. Kruczek. Czy kto... Krucinie. O, Boże. Spróbuj tu kamper. Kurwa. Hostile UAV above. Kurde, mają UAV-ka. Ej, Boże. Ej, Dobrze. gdzie? no. A dałeś subskrypcję? Dobry kukusie. Jodo. Dobry kukusie. Co ty, lejfusie? A dałeś ty subskrypcję? You're letting down the pact. Pierdziela, dzisiaj do rana grom. I Mendo, jedna ty. Ale wie. No panowie, no. Hostile UAV spotted. To miała być gra, to miała być piłka jak... O, przepraszam, O. jak w Barcelonie, no. No dobra. Jak grano. Weź tam w kąty muszę zagrać. jeszcze Ja. jednego wypić, to będę Hostile lepiej grał. HCXD in your AO. No jeszcze mnie na tym. Dzięki, naprawdę Jankes, pocieszyłeś mnie ogromnie. O, byłoby. No i co ja z nim miałem zagrać? Nie wiem, co ja miałem z nim. A co ja z moimi? 8:30. Dobra, zaraz wracam. Już nie było tak źle, nie było tak źle. Nie poszła też, no to i tego. Dobra. Nagranie biliarda.
A jeszcze będą skakać Polacy na olimpiadzie, będzie drużynowy, nie? Mhm. Jeszcze będzie na normalnej skoczni, wiesz? Jutro będzie na indywidualnej, normalnej. To już mały psychikiem siadł. Małyś jaki wkurwiony był. Ale ten konkurs, kurde, Nie, ja już w ogóle był nie niesprawiedliwy rozmawiam ten z wiatr, Piotrem, raz bo tak, były duże przerwy, no w ogóle, no patologia. 3,5 godziny trwał konkurs, to jest I w normalnie środę już będzie nada. chyba drużynowy i do domu. Trzeba było dmuchać. Nie, jeszcze na normalnie, wiesz? No mówię ci, będzie jutro mikser, to normalna mówcie. i w środę Ale drużynowy normalnie i na do domu. dłużej, czy jak będą skakać? Nie no, na dłużej będzie indywidualnej, potem na dłużej drużynówka. Tam powinni zrobić jak w tym, jak w Karachowie było. Siatka i wiatr nie wieje. Z boku. Bo na hali jakiś skakać. Tam w ogóle wiatr Na nie stadionie. Weź taką A halę był, wybuduj. jest plan, żeby na stadionie skocznie zrobić, nie? Przecież Jest tych. co to miało nie być, że mieli na Narodowym skakać w tym roku. Co? No, mieli. No i wszystko poszło w pizdu, bo za dużo pieniędzy wyszło. Tam by miejsca nawet nie było. Nie są większe. Dobra. Teraz mamy wygrane. Teraz to wam pokażemy. Jest wolne miejsce, jest chyba Wiktor wbijaj. Ja jedno jest. Wijej. Oj. A lotnik z powołania. Co fajna dziewczyna streamuje, co to jest? Za tydzień mamy na dużej skoczni, nie? Mhm. Fortnite? Fortnite na Za tydzień, Jest taka 16 dziewczyna, taka lutego. blondyna, co ona streamuje po 12 godzin dziennie Fortnite'a. Kurde. Wiesz, która, nie? Mhm. Nie, ona mi się w ogóle pokazuje. Dobrze je muszą płacić wtedy. Polecamy. Dobra. A teraz z Kruczkiem jestem z mistrzem tej mapy, to przegracie. Old school, to cheatery były, old school hack. Ten koleś ma dziwny nick. Który? Old school. Masz nawet stronę z hackami old school. Old school. No. O ty kamperku! Ej, Wiktor, Paulinka kampi u nas na respie. Nieprawda. Sorry. Kurde, Wiktor, a gdzie sieknął? Ja bym cię sieknął. A tam wiem. Friendly UAV inbound. No. Ale żeś mi uciekł, cwaniak Ja nie jeden. wiem. Tigi. No, krzyż ty. Łapać tam Wiktora. Ja nie wiem. Nie może wygrać. Patrz, ty już Nie chciałbym neguj. mnie strzelać. Tu będą. Chodź. No chodź. Ale pięknie. UAV Kruczek tylko się nie podnoś. Dobry kill. Bo ja tu wcelowany już. Ja to w ogóle nie mam celności. I nawet nie Gdzie tu we mnie? Ja oglądałem to było jakoś, nie wiem. advised. Hostile UAV incoming. Nie no, zgrać, trenować to. Inbound. Ty kampo wredna jedna. Ale biegacie parami, jak? Ja tam O. biegam sam. Jeszcze jeden jest. Aj, Na kill, górze. kurwa, Nice. jeszcze kamper. Nice, kijów, to będziesz miał po lewej. Po lewej będziesz go miał. Nice. Jeszcze jeden będzie. Mam. Widziałem go na UAV wcześniej. Ja, mi już brakło. A za plecami, no ty merda. Mi już brakło. Chmielu. Znaczy, przepraszam. Karol, Grasz, Jan? przepraszam. Grasz z czymś na bliski kontakt. No i spadłem. Quick podejść. No i ciul. I nie mogę wleźć do was. Kurna. A przez imprezę jakby wszedł? Nie ma miejsca. Jest.
Ale mnie idzie, ja w ogóle... Gościu, nie mam w ogóle refleksu. Ale się skampił, widziałem jakie zady. No. Menda Gościu jedna. strzela, ale nie reaguje. Kurna. Jak? Wchodzą Quick pull no. plecy masz. Gramy w piłę jak w Black Opsie. Ale co to było, Kijów? Widziałem cię wcześniej tam, jak byłem w ogóle z drugiej strony. Co nie widziałeś? Jak wchodziłeś do tego. Uważać, bo UAV-ka mają, kuźwa, no już mnie dorwał. Nie jednego. A co my gorsi? Odpalamy też. Panowie, ruszać się, kuźwa, nie tak w miejscu tam na tej górze, no. Jak cię go zabije, gościu na hejterkiem pancerzu. do was. kurwa, to- O, Ja no, ty, Mendo jedna, zabił mnie swój. Wiktor, biodrownie masz szans na razorka. Wychyl, Jankes, wychyl. Skąd wiedziałeś, że będę? Jankes, wychyl. Ja wyczekiwałem. Jeden się dał złapać. Dobra. Ładnie, rozwalamy działko, dawaj. Jeden braku, a nie kamp, tak proszę, no ja pierdolę. To na kibla ty kampi. Najsik. No co zachciało mi się? Radek, Co ja za to egzamin mogę? miałem być, ale no coś głowa była. Jeszcze dużo rzeczy chce, ale... Co za młodzieniec. DJ, co jeszcze raz, bo cię nie słychać? Ej, słuchaj, bo miałem już wcześniej być, ale mnie głowa Aha. była. Spoko, Okej. spoko. Że coś Dobra. wypiłeś, że ci głowa boli. Co? DJ. Miał być wcześniej, no ale go głowa boli, więc idzie. No i co, Quick Pull? Co zrobiłeś? Synek chciał być, a... Siema, Tu się ma. Tam? witam. O. Ty grasz Vesperem, Jankes? No. Chyba tak, no to kurde... Nie, po jakim Vesperem? Co ty? To to mapę. Ja gram z bronią z paczki. XMC ma? Do fajek go dawali. XMC czy co masz? I spadłem. To też. To też na rynek, ja bym chciał. Pięknie. Ja lubię grać No, PPF. kruczek, odpalaj się. Już jest czas. Mi już nie zależy, Już goście za mnie można. grają. O kurczę, nawet blachy nie wezmę, bo Cerbry. Goście za mnie grają, a ja tylko wina potrzebuję. Spokojnie. 2 terbery postawili, jasne. Chyba wy. Kurde, nóż mnie frędzi. Wow. Ja ten Cerber nie słyszę. No, kurde. Strzelasz do mnie, w ogóle jak mi raz zareaguje, to... O, Jankes, ty. Łobuzie. Kurde, jak wy się szybko poruszacie. Ja pierdyle. Jankes, One. Ja już dosypiam. tyle. Idziemy jeszcze na pedała zagrać? Spróbować na minutkę zagrać? Jasne. Haha, mam cię. Plecy quick pull. Ja tam ten... Z każdej strony, ja pierdykam. Panie, nic nie idzie zrobić. To jest korporacja. Chłopaki Widzisz, się Kiju. grają. To jest korporacja, z nimi nie wygrasz. Kurczę, Patrzcie, co co to grają, jest jak- maja. Ja już Macie miejsce, czy jeszcze nie? Aj, który tu mi braku, dawaj, zabijamy ich, bo paczkę mają z tyłu. Widziałem. Dawaj. Ale już se wziął i tak. Nie zdążyłem, bo myślałem, że on gdzieś tu siedzi. Jankes, wejście. Które wejście? No. Mam go? Kurwa, jak sobie obieg.
Czekaj, bo tu za głośno biegam, a co włączę ciche bieganie to... No, Nie, kto zabiję. ty... Ja cię. Dobra. Dość. No nie za fajnie. No, okej. Gdzie idziesz? To jeszcze idziemy na pedała na jedno? Nie, Jeszcze pedał jednego już dla nie gram. Foxa. Co? Nie, gram już pedała, kurwa. Za dużo się gra, nie? Trzeba odpocząć trochę od niego. Bo się znudzi za szybko. No, Tak, jak Krysiuś, jak Kamilowi i tyle. No przeje się po prostu. ale wiesz, no Kamil na początku to wiesz, było wiesz, kupuję od razu, świetnie. Ale on grał od pierwszego dnia, nie? Takie wyszło w czerwcu czy w lipcu, nie? Jakoś tak, czy w marcu. Ale on tam wszystko kupuje, tylko że mu życia zabraknie. Tyle jest. No taka jest prawda, no. Co nie Co? wychodzi ci nowego, to od razu ma info i od razu ten O, coś pykło. piwerko. A co? Sobota Mm, jest. tak. Macie do końca? No nie, niedziela już. No koniec To już jest jest. koniec jest. To już jest koniec. Tylko full jest, jedno wolne miejsce. No to jo. Kurna, nie zdążyłem. Ej. Trzeba być szybki. Quick. Musisz szybkie ręce Dobra, założyć. Nanek, to ja wyjdę i pójdę się zapalić, a ty dobij. No ale dobra. Szybko, dobra? Wbijaj. No, Już. już biłem. Nie macie. No wbijo. Join. Dową join. Nie do Blaka, a czym do Blaku wyszedł? Do Blaka nie dołączaj. Chyba do mnie nie dołączyłeś, co? Oj. Jaki typ, Nanek, nie... Ja... Oj. Oj tam. Ej, Te typy są dobre, uważaj, gramy na nich. on jest 72 na świecie, ten Rus. Co? No. No gdzieś. On ma 780 punktów na minutę. To do tego tak lubiłem. A, To byłem powiedz, że na padzie to robi. w top 300 na blachach. 98. Kurde. Ale na tym, na Na ten, miesięczny. na miesięcznym? Tak. I chodzi o całe te. Kuźwa, to trzeba mieć pis. I rekordowy wynik na minutę to 800 miałem. A pewnie Tak taka to top kolega 10. grali. Ostatnio ten kolega mój do was dołączył, Smyru, nie wiem, czy coś tam mówił. To się uczyłem też z nim grać na blachach. Dobra. Dobra, idziemy. A mam nowy kamuflaż, ale piękny. To tapka to tak pewnie na myszach grają. To top 100 na pewno. Może najedziemy, no to pokażę. Ja nie lubię na takich mapach grać, bo... To to jest Ale shit. makro jest obrót. Ankes. Co ty w ogóle próbowałeś w tym momencie? Friendly UAV inbound. Ładnie. To on był? Nie. Tak, to on był. Rus, 1-2 ma, widzisz. Duża mapa i już nie ma. Kurwa, jak nie kluczek kampi, to kiju kampi. A jak I on tak ma na to? wpółkę. Nie, kampi, jak ja ruszam cały czas. Tak. Te UAV-ka kluczek odpal jakiegoś kurna. Nie, ja pierdolę, ale fajat. Dostaliśmy bota do teamu, cię zabiję. Manga wywaliło. Stromisz to. Ten z XMC. Jankę tam z nimi widzę po ten tańcu. Kurde, ten jak lata ten Rus. Dostał kulkę. Tym ci byli lepsi, to wcześniej śmienimy. Znaczy aż taki dobry to on nie jest. Jakiś Polaczek dołączy. Teraz był lepszy. Najgorzej to nie widzę z tym Sebu grać. Ten Seba coś tam. On na myszce gra i w ogóle takie obroty robi.
jest chore. Ale my graliśmy teraz Kijów, nie było cię. Z Sebą takim, co też ogarnia. Prawie wygrali z nimi. No Seba 70 coś tam chyba. Nie ten, ale chodzi mi teraz dzisiaj takim, nie z Polakiem, z Niemcami takimi, kogoś się śmiał, No nikt to Seby. nie jest Polak, to jest Niemiec. Niemiec albo Francuz, ten Seba. Pipo go zna. Powiesz, który, nie? Rządź, bo... Jakiś Polak. Ale który? Ten Seb, co grał wcześniej? No, nie wiem, czy o tego samego nam chodzi, ale... No tam, co wymiatał na nią... No to Francuz był. Taki Seba, sobie z Peterem zagraliśmy. To tak wyzywał Peter. No. Nie dzisiaj, bo się tam wygrałem. No i mój mnie za debil. Ale żółk ten koleś jest, ja, Showtime, ja... Nie, to znaczy dobrze. Piku jesteś? No po co? Wyciszył. Wyciszył. Co wyciszył? No się chyba wyciszył. Aha. No w ogóle nie mam formy. Mam cię. Ten jakiś flagę Egiptu ma, co za wariat. Showtime'a też mam kolegę chyba. Nie. Kurde, znalazł się latający. Janka jest w przodu. Zobaczymy, wyjdzie Call of Duty bez skakania. Black Ops 4. Ciekawe co pójdą. Ciekawe jak to rozwiążą. Te pady z łopatkami będą na nic wtedy. Nie, skakanie Black Ops jest idealne moim zdaniem. No te pady robią. Ja wolę grę jednak to ze skakaniem, to te WW2 lizak drewniane, tylko takie... Tak z tej gry wychodzi takie... Taka płaska jest, tylko idzie się tylko... Albo się położyć, albo ten i wszyscy takie... Bo to jeszcze A ucieknie. Black Ops tak nie możesz odskoczyć, nie, te skoki są świetne z tym do 3, takie powinny Nie być. grałeś pewnie w stare kody, co? Od Nie którego grałem w koda Black Opsa 2 grałem, ale no... W porównaniu jak zrobili Black Opsa 2 na ziemi, ale... A jak zrobili WW2 na przykład, to jest szok, no. W co grałem, no? Grałem z mega skokami w AW. Tam to w ogóle to była przesada, no. Tam jeszcze jak ja nie grałem w ogóle, ale to nie wiem. Remasterkę grałem, no nie wiem, no Black Opsa 2 no aż tak stary to nie jestem, żeby tyle kodów zagrać. Ale remasterkę to na playa wyszła, to grałem. Oczywiście ja tutaj też bym wolał bez skakania, na przykład. Ale tak jak z Black Opsie 2 zrobione, jak tak jak ja widzę jak to jest w W2 normalnie, takie sucha się ta gra robi. Nie masz w ogóle możliwości, bo albo koleś jest ten, albo wcelowani wszyscy tylko wchodzą i jak gubi, tylko wiesz, bo wiesz, że wyjdzie mi, nie? Nie ma możliwości jak taktycznie zagrać. No. Ale te pady z upadkami to nie są dobre, to się zgadza. Ludzie zaczęli wykorzystywać to. No. Jaki kampia ten Rus i ten Showtime. Słaby. Tam ci fajnie gra. Ja gram tak na leciutko, tak sobie ledwo śpię i normalnie trafiam. Nie wiesz jak słabo idzie trochę. Stoję tylko i tak po schodach. Nie mam siły. Nie mam siły. Kurde. Podlazłem. Power. Dobra, sam odpalają powercore. Ja już jest. Witam. Nie ma, nie wiadomo. Innego, że celownika nie ma, nie mogę. Jako nic trudnego.
No, mniej więcej wiem, no, na środku. Quickpula, ty kiedyś zamawiałeś części do AK Racinga? W razie W, czy nie? On jest wyciszony. To muszę sobie A ja mam podłokietniki darmowe zamówić. palić. Już. Aha, Show tam jest. kurde, pola, to znowu jakiś biada. Kocha cię zabiła? Czy kryją? O. Ten Renata mi poda spod celownik. Fuck. Jeszcze jeden i lecę. Nadać mi tu fringe, jaki im to nagrał. Metro. No nie ma takiej przewagi. Wiem, że oni Metro tam... Light. Czym nie grają w ogóle? HWK? Nie. A, Rus gra VK. O Fara grę, czy to bronią z paczki? Nie grają. No, jeden gra XMC, a drugi gra... Nie, bo grał tym takim, wiesz... jak Ja Fara. tylko wiem. Zobaczę jego Wawila. Ojej. Nie. Kurde. Na mnie Ty muszę są- testować. No ja cię, imię Rus. Ale wydaje mi się, jakoś zabiernie go broni. Ja pierdolę, kampi. Kampił, ja wszystko to kampi. O chuj. No kampią w chodzie, no to na hardcore też byłem po kampi. No i to jest dobre, możesz odskoczyć w Black Opsie, a tam jak ci kampi z tym W2 to... Leży. Tam też kampią. Będzie znanek. Co? Mnie wywaliło. Nie. Ja zaraz będę. Ach. Fringe. Wieje. Zaraz powyrywa drzewa. W UK to norma, nie? Albo pada, albo piździ. A bez ciepło cały czas. Tak też się zdarza, że słońce świeci. Zależy w jakim regionie jeszcze. No, w ogóle zimno nie było. Całą zimą, ja całą zimę to w bluzie chodziłem. Nawet kurtki nie miałem.
Zima była. Nic mnie nie było. Co za muzyka gra i... Komu? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Anka, no słuchaj. Ja nie wiem o co chodzi. Tak słucham, że z pół godziny słucham. Co to za muzyka gra? Dobra, weźcie tego. Rinjai. MTL initiated. Fight and win. I jeszcze jeden fridge będzie tam. Ja już nie zasypiam, dobra. Muszę iść, kuźwa, jem. Pisze jak tam szło? Ileście wygrali? Ja tylko jeden mecz może zagrałem. Kurna. Oj. Friendly UAV inbound. Ale ten koleś ma refleks. Be advised. Hostile HCXD spotted. O. Kiedy ich dwóch trafiam, showtime wystaje. Nie, to jeszcze raz tak ten ja wychodzę. Nie mają refleks, wcale nie trafiają. To jaki? Wiktor, uważaj. Na prawo może być. Be advised. Hostile UAV incoming. Kurna, ale się dołek zrobić, no. No i Jest tam? dupę. Skudy! Teraz i cerki go nie trafiłem. Siano wszedł. Jeden na drugi. No. Ta kuda to jest chora. No bo czasem też się dziwię, że na taki dystans nie. I west, no później. Ale przecież musisz... Mam cię. Jak kampi. Donny, ciebie tam nie zauważyłem, no. Nie widziałem was się. Hostile UAV above. No i na plecach, dobra. Sam się tam pewnie podmienił. UAV inbound. No nie wiem. Hostile UAV spotted. Kurna, to coś mnie... O, filmowy graczu, witam cię serdecznie. Się przestraszyłem znowu. Kurde, gras wybuchł koło mnie. Nie słyszałeś? Ja nie mam tego. Filmowy graczu, ludcy są u mnie. Hostile UAV above. Dobra, ja lecę, bo spadam. Siemka. No, trzymaj się. No na razie. Przyjdź zaś. 7. Jankes, jak ty szybko szyrosz? Ale biegaliśmy wokół. Kurwa.
Kruczek. Czemu mnie to nie dziwi? Kurwa. Teraz trzeba zawijać. Hostile care package overhead. Aha. O, Blacku, czemu mnie to nie dziwi? Hostile counter UAV is online. Be advised. Ja Hostile nie zawsze do kopca gramy wieczorem, bo powinniśmy No. grać. Lepsze Tak wybory jest. były. Tak to każdy zmęczony wieczorem. Kurwa. Kurde. Quickpull poszedł? Co jest? No, za trudny poziom. Mhm. Ja by ty już z frajerami nie godał. Hostile counter UAV is online. Hostile UAV spotted. Też nie, to ładowej broni. O kurwa, czek na pysk. A, filmowy, piwko padasz. No to flecha rzuciłem. I oczy. Hostile Guardian in your AO. Friendly UAV inbound. Mm. Tak. Ten ekskluzyw już zaczyna swoje. Dobry, halo, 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 witam. Jak tam? O, Nie spodziewałem się, że bijając o godzinie 2 w nocy jeszcze kogoś można spotkać. Chłopie. Ginter na live'ie, żeby nikogo nie było. O, story kill. Spoko. Tylko rapsy miałem. Jeden kill do rapsów. O ty! Na tego trzeba Rusa uważać. Kurwa. Jest max. Jest 45 max. Co to było teraz, że Black nie dostałeś pliku? Dobra, nic panowie, ja to kończę, idę na Infomusa. Ja też kończę. Którego grasz Infomusa? Second Son. Dopiero zaczynam. To ten co? To pierwsza część, tak? Pierwsza, no. Idę sobie pyknąć, obejrzeć tą grę chwilę, może 5 minut spadam. A, fajna gra. Ale live'a jeszcze już... No, chwila zrobiła przerwy i zrobiła czystego live'a na tego Infomusa. Dobra, nic. To ja tu kończę. Dzięki, na razie. No spoko, cześć. Heja, heja, papa. Za chwilę następna część live'a.